nigo egatia barai abubaikira naso muchango we kanisa ase kanisa ye Katoliki ya Kiongozi eyo toka se wodi ya Boitangare ebunke ya Bobasi bamuganiro muraiwe kyama kya ODM Raila Odinga kwa bananchi chinga kinyororo cyo gukora imirimo yabona bo kwa serikali chinga kirwe kirania magendero ase abananchi boigo nigo bamuganiriyo muraiwe nse ko bomotoereru na gotegerera ekyo muraiwe kyama kya ODM bwate ase nonya nabo baba bakumwakira ngambia mono omo MC wense meyo ase amagendero y'abananchi omurike ito Mildred Momanyi na roboti urwaso bwikirano ensemo yaba MCA kurwa ase county ya Kisii niga baikirana ase kanisa yege Katoliki ya Kiongozi iyo egotoka imeye wodi ya Boitangare hase bunge ya Bobasi elikurwa omuchangobo hase okumusira omo MCA wenseme Thomas Obare hase ogokonya ekanise yo konyora amakondo gatie byombo binde biremete ase kanise yo ukwana ase kanise yo nigo bamwakira omo MCA wenseme yo ngambye mono aso kuira egetambukiro gyo kurwa obokonyi ase kanise yo eliogosira egasyo monene ase kirenga kyaba okubaterana kemagenderero go igonta gete mbaki kishiranga no toramo naende ntole tayari gokole mirimo naenda agenda yitera ya mayoka amagendere so mwananchi ebinto binde bibuati badaye mono gente getangania magendero lakini ese byonsi nyasali tangania ebinto binde tagotomentera igomoremereria abagambi baito erinde banyako bagotokorere gasi tugona ndewe gabantu baminto bono yaikire obari no monto bwate enkorengia sana obari no monto bwate birengero byeino nande nimanyete nabakorere gasi igo yesangira ona ntu twaikire gaiga nari mami tu toenda so yonde egere tunyokoreta magendero make tuganyireta magendera manekera guchaka gukore gasi nigo bagania omoske Raila Odinga komwa omorai wense Dr. William Ruto chinga kichinyororo iliokora asebo igo bamugania omorai wense guchegotegerera ibirengera bya Raila Odinga asokoreta omorembe gakigitu achori ruga buno mwana oyoroje takora atiga aragamba gosobana aire ngorake na intu torakora bintu bire bitatu gosobana lakini rende ine yake yae again to go to the Kenya I want to what Richard we must sit down and lead as leaders and talk on the time you what monopoly ideas gosobana no mugavano itu atorangeli twensi balitore elected we sat down akarende birengele byae into karente byeito to find a balance gosobana igo no musikeruto ntomwanjete ntomusigete komo bwade story unabona wocha gusiga igakerage no tokare saa 2 ya mambi no tole nandota imachogu abeke chierinse ntu wa MCR atubeka kando toraragera na maene bono roje gaini ya kumigereri no go ikaranza baigwanane akiruta kure ngakia kora inze yiga omorembe toganiti hase chinga kiecho ni gobo gikiria enyomo yomosacha asomosacha gose omosubati asomosubati gose LGBTQI iliyokurenda chimbwa ni chinsoni cyo mu Gusii rukuno ya Joni ngananyi ometo se nyangi bakare gokora gonyo kare tom mokubiga ndekyo eteki togekana togekeme kiruore kiregente omosacha tianyo omosubati no musubati tianyo muno musacha teri boigo chira chaba Gusii kuripotelea egetaseni kya Ndizi TV ilitaliane Mildred Momanyi.